Nhóm năm tho sam sắp vào môi năm lối kê chấm tiện kê song ớt lục rù tho sam sắp vào môi năm để chấm tiện nâng ở dụ của mán bóng ba lục rù tho hai nâng tho dục nia bàn ớt tho nâng tho dục nia bà đây bà bôn bàn thả bóng ở đây thấy hồ si chục cháy chấm nếp xua lục rù nhóm xong xua chấm nếp xua lục rù nhóm xong xua sọc tục hoang lục rù lục rù nhóm năm có học sai cốt cá phơ ca nghe nhóm sập ngày ai từ một bàn ớt lục rù có sai cốt hỏa ngay miên kê chân này anh trơn bà ca nghe bỏ bong hỏa ngay miên kê chân này anh trơn nát rừng lùi cả trơn thảo ớt một bị sân bà tơ bà lo bà sơ khắng lục rù bì bòn bà phê bấy chân năm có sai cốt mạch đá lục rù ปีปอนมาไพ่ใบชั้นนำนำกอลไซกดตราเมียนกาอัดทั้งหมดบ่านะบ่บ้องจิตหายยัยบ่าโปรดิซานยำมองไปนึงยำมองเหยียบจำดำใบรีบจำตีตังทำไมจังยำเหมารีบจำจำยำดักจูนเนี่ยได้กดควานหน่อยวันจังกันนะบ้องบ่าสุดสุดได้ลูกคู่ชั้นนำจอจอการตัวเลือกเรียสใจจริง ลูกครูมามีมาไพ่มวยชั้นนำนะจูกูได้ลูกครูมามีมาไพ่มวยอัตตอนจูกูเต้มามีมาไพ่มวยปีชั้นนำเต้บรรจูกูสกอปัดโซสได้ลูกครูชั้นนำกอลมาไพ่บําใบปีปอนไพ่ใบมาได้ลูกครูกอลมาไพ่บําใบปีปอนไพ่ใบโจปีปอนมาไพ่บุญเรื่องการเงินโรคซีสำแบบชั้นนำกอลจับปีปีปอนมาไพ่ใบเตอร์ปัสซาร์ลูนตะมกเจดำตับ สมสูรียใส่ชั้นนำจอจอสำแบบการเงียกัดกรวเจงพองบ่าสูสได้ลูกครูจูดอายุ5สมมุยปีปอนมาไพ่ใบนี่ยังนาได้ลูกครูบ่าจูดหามุยละช่องนะชั้นนำขอจูดละช่องมุยมุยหมมีคลังนะปีปอนมาไพ่ใบจูดละช่องหมมีคลังบางปอนเท่าของประหยัดเนี่ยได้ช่องคลังเมียนบุญชั้นนำบางปอนเมียนชั้นนำรกานึ่งท้อ บ่ามามีหนึ่งจุดคือสัตย์ช่องคลางไงบ่าชลาวไฮหนึ่งกอลยังนาได้ลูกหูชลาวไฮหนึ่งกอลจำปาได้จมปุกสมกสมานเฉินเลยละช่องบุญเฟอร์ไว้ปอนปองเอาไว้เหมือนบานเสมียเตลูกครูทอซามประมวยยังไม่ได้ทอซามสับประมวยหึงขนมกางเงี้ยหูซีจำปาเลยเลยครัวติดบ่าเลยครัวยังปอนปองเอาไว้ยังเฟอร์ไว้มวยไปอัดเตอร์เสมียเจ้าบางปอนบ่าคือเมียนตะเพียบจมูกจมบอลเมียนตะเพียบสมกสมานมอ เรื่องราวลุยกะมอเฉินอัศรุลูนบ่าจอจอเรื่องสนาฮาลูกหูจออยู่ประมาณอ้นลูกครูมาเมซามปีชั้นนำทำไมนั่งรออัดมาเมซามปีปีปอนมาไพ่ใบรอท่อหนึ่งท่อมาไพ่ใบโดคายชั้นนำอย่างไม่ลูกหูท่อหนึ่งท่อมาไพ่ใบบัสเซนเดจังโดคายชั้นนำ ลูกหูจอมเป็นเจ้าชุนทับโอนชาโจ้ให้ลูกหูอายปราบบานปนนะบ่าทอซามสับประมวยประปนชั้นนำจอมาไพ่ประบุญยังไม่ได้ทอซามสับประมวยจอมาไพ่ประบุญดานาบังกลบดาดาบังกลบอะไรบ่าขนองกางเงี้ยหูซีเล็กนี่เมียนเรืองจรานติดนะเถ้าอัดทั้งหมดติดท้องบัสเนจังบานจุกจี้จังบานเรียบทอมโจ้เถ้าอัดทั้งหมดไอเมนเต็มบ่า เอาอัดหมดไอเมนเต้นเติมเมียนกาจุกเจเมียนกากรอบประสาตะมกเจลุ่มดักบ่าไม่อ่อนนะจะมีซัวลูกหูมาเมสายบุญปีปอนมาไพ่ใบยังไม่ได้มาเมสายบุญปีปอนไพ่ใบเล็กบางตะบ้องดับปมเปิลชั้นนำลูกหูดับปมเปิลชั้นนำหึงสนาฮาโอนปมตอนเกิดประหยัดเมียนปัญหาบองคาบนะประกับบ้องทองกระดาษมามีซามสับใบเรียไซยังไม่ได้ลูกหู มามีซามสบายเรียไซขนมกางเงโรซีหรือกระเรื่องลุยกะเมียนเพียบจะบุกจะบอลตังแตงนะเมียนเพียบจะบุกจะบอลตังแตงบาสุสได้บองสกห้าอ้อคนเฉินบองนะบาลูกครูสุสได้ขยมชนามจ่อขยมบานหลังเตยจะปนไข่นาลูกครูบาปลาสกเพตราเนาะปลาสกเพตราจังเลิงเตยจะปนบา สมัยจ้าเลิงจะเลิงแต่จะปนลูกหูเมื่อตายยังยุคขนมคายผมปลบ่าจะมีตัวลูกหูโรงปีปอนมาไพ่ใบนั้งยังนาได้ลูกครูโรงซามผมมวยปีปอนมาไพ่ใบโรงซามผมมวยการเงี้ยเรืออาชีวกรรมโรงซามผมมวยเล็กเบิกนะยังเฟอร์ไว้หนึ่งบานสมัยเจริญตัวบานจุกใจเจริญบ่า
lục rù rong ở sai sắp bẩm bờ chân nam rìa sai dừng mạch đai lục rù rong sai sắp bẩm bờ chân nam rừng rìa sai rừng lùi cả nè rong sai sắp bẩm bờ chân nam u sa bong hàm tí cây bà rong sai sắp bẩm bờ chân nam u sa bong hàm nè để quạt rìa sai sầm mẹp khăn ông ca chong bà dương ban mơ đăng hơi dương cổng tục bà dương cổng tục dương thở phơ cách phơ ấy chân đâm bay ở ca nghe hồ si bà dương viên miền phiệp là bà sờ bà sân để dương ở ban phơ cách chân tế ca nghe tôi thông bỏ dương bọn phong bỏ dương nâng cứ viết ọt ban xa mẹ tê mình mên lục khủ che tên dây đầm bay bóng phây ấy bóng ôn hổ cru lùi ọt cả tê nâng chìa ca chưa bỏ dương và chìa ca chưa bỏ dương bà sân để dương phơ tớ dương chưa tớ dương tớ dương phơ ban chú chê ở nâng việc bị xe khăn xa mẹ phụ nâng nế bà sân để dương phơ tớ dương chưa tớ dương phơ ban chú chê ở nâng việc bị xe khăn xa mẹ phụ nâng nế bà chân đại biện cha lục bồ thả công xong mà vô dương phơ vậy mua dương cai trong cạn cua lực để xây dựng mơ tam bồn tam là đây thì phơi được chồng mà dương ta nè đại miên trường ngọc lại xem xin tiếp cầm bàn chôn mó mình thay chân năm chung mô hỏi dụ đã cầm bàn chôn mó xảy mẹp khăn ông ca mơ chùn và cầm bàn chôn mó xảy mẹp khăn ông ca nhầm mơ chùn xảy mẹp bộc mai bằng phổ ôn sắc con nè tăng phòng trâu ca lại mà lục hủ khả mình cả lòng mộc lục rú chả mịt xua bằng sọc sạp bài ở con trờn nát đẹp bàn ở xu sọc tục bà chỉ mịt xua hên hên hay môi tên lục hủ xong chỉ mịt chun bằng phổ than nệ để trong và giặt lại mên tên nệ để quạt miên chân nam thọ nệ để quạt miên chân nam rọc cá nệ để quạt miên chân nam mổ mí nệ để quạt miên chân nam chun chân chân nam tên phẩm màn để lục hủ chỉ mịt chun bờ sân chỉ là o bằng phổ cua tay bà bằng phổ ôn cua tay cai trong luôn ai nhớ rư cỏ rô cru kê xảy mẹp khăn ông ca cai trong chun bà tơ miên ca là o bà sờ bong ở chiêng xà lị chăm nhom tiện tôn tập bong nấy bà bong chiêng xà lị nhom tơ vinh chạp chạp này hơi bong chiêng xà lị chăm nhom tiện tôn tập bong vinh bà bồ đề sa nhom một bình chọc ca nghe bong chiêng xà lị bà nâng ngay bong chăm nhom chặt chay anh chun bà bồ nhom bình chọc hướng lui cạn long ở sai ngay nâng sai cái chọc hay bồ đề sa xa nhóm chỉ mịp chút bóng ôn bà hai nhóm mặt lại những khăn ông ca lai ở cái tháng hướng lui hướng cạn chẳng thể được xa nhóm miên bánh ha bạn nhóm ở chỉ mịp chút này đang hai nhóm mặt che hồ si bầm phiên bọc hẻ nè na tê bà lục rút chút mập hay bầm phân hai nâng rộng ca xam khốt ngay na ban ở lần tư hai ngày bà chút mập hay bầm phân ở rộng ca xam khốt xa mẹp khăn ông ca lần tư hai dạ phêl ở bì khai tiền nế bà lục rú bà bôn chân nam rôn bà đây chân nam mầm mì bì bôn mập hay bay dàng nà đây lục rú rôn nâng mầm mì xa mẹp bì bôn mập hay bay hướng lùi cả ca nghĩa rôn nâng mầm mì thảo miên ca ọt thơ mốt ở bàn trờn bà rôn nâng mầm mì chong tự tổ bàn ca nghĩa chục chí thảo ọt thơ mốt hướng ca để dương chút luộc bà cây khá nê ở bàn trờn tớp ca nghĩa rô xì ca ruột nâu chú mùi nâng khá nê bàn sọc và sọc chùm hờn khá lăng tạo bóng phá ôn chôn mò xe lăng mà nẹ môi nó bong bong ôn chôn mò xe lang mà đẹp môi hai sâm sanam bị đai sanam bẻ đôn mà đẹp môi đầm bay chạy ca chạy đầm lê đọc nhom và cạn nạc nhom mà đầm bay chạy ca chạy đầm lê đọc nhom và cạn nạc nhom khăn ông ca tô tí ẩm phí đuông rìa say chun bong bong mà xa mẹp khăn ông ca tô tí ẩm phí đuông rìa say chun bong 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 cầm ơn khai chân nam chôn mò bà bong sọc ha xa mẹp tiết sàn chôn ngay ở tật vòng ná sàn chôn ngài tất nít bóng sàn bàn thở bóng bà sàn bán thật bà liệt thừa bán á bóng sọc khá bà ta bóng phá ôn xe lăng mà nẹ môi sân bóng phá ôn bà xe lăng mà nẹ môi sân bóng phá ôn nà xà lăng chô chất pinh chất xe lăng hay xong xà nam mẹ đai xà nam bà hệ đô mà nẹ môi phong bà xe lăng hay xong xà nam mẹ đai xà nam bà hệ đô mà nẹ môi phong bóng phá ôn xà mẹp ca lực tức chất đo lục hủ khám mình bà nàng ai đây nhom vậy chân nhom mặt che hồ si bao kê tế về tập quan tha dư chào nhom dư chào men tập phần nàng anh và nhom hồ si bao kè kê nhom mặt ai cho mà lừa sừng côm nâng to tết ban đấy cái nhom phần lọc bằng ôn nè để nhom chụp biết cứ nhom phần lọc cho từng ở mỏng hai cái nhom mặt ôi khơi ra cam một hiệp nhom này đôi nhom vậy chân á bà tài khoản là tha dư chào tập phần nâng ca sam cốt hay nâng một mi sam bay pi pon và phay bay là o ớt lục hủ a ca sam cốt mà mi sam bay pi pon mà phải bay miền ca co và sa sầm mẹ chân năm ở mà mi hiện quan phần tay sầm mẹ a ca cứ chong khăng hai mối tiết sầm mẹ mà mi có chong đấy phần tay về ớt sau khăng được a ca và
lục kru rong pi pon mà phay bay sai sắp bầm bay ta hên át lục kru rong pi pon mà phay bay sai sắp bầm bay hên bầm tay lệch bao miên kịp chan chan lục kru col ha sắp pi bà quân sam sam sắp bầm bay chlo khnia mình chọc ta cú thơ yang mạch ô nhóm phép chờn đong ai ta bóng ba sẽ cái thom mà co sẽ cái nè ba rất tận nạ sọc hía nè nhóm trong bệnh trịa tha lên nâng cái hào lạc trong buôn và đây bà con con hai nâng mổ mì con hai nâng chlâu chẳng lạ trong buôn nâng dương phơ bị thi cái trong chanh tơ tơ vì miền ca là o bà sơ tơ vì miền ca chụp chây khlăng tơ vì miền ca đi chùm rờn nè bà chong rô nào mũi nè sọc của nhóm mơ tao nè đôi chì cổ xa tì phi phong vô hà sập ram miền chùm ngư mơ lờ chia ọt lục hù vô hà sập ram bờ sân dìm miên chùm ngư thảo rô kê đọc chánh vô hà sập ram miên chùm ngư bịa quân chùm mùi nâng bơm quân hay nâng chùm ngư plau ngờ ngất hay nâng ở chùm ngư lạc chồng ca nghe rư cực hà ta lạc chồng chư cắt nâng lạc chồng phong hay nâng ở bịa quân chùm mùi nâng bơm quân cái phong lê nê mơ chì bờ sân chì chồng mơ bờ sân chì chồng đọc rô kê đọc chánh tờ bà số đây là phú số đây ôn nó ngay niệm miên trường ngọt xem xe xe lang sân ba xe lang mà niệm môi sân mó xong sân nam mịt đai sân nam bé đô mà niệm môi phong bóng phá ôn niệm đã chưa chết niệm đã sân lánh ba niệm đã chưa chết niệm đã sân lánh xông chui xe lang mà niệm môi phong ba đâm bay chơi ca chơi rầm lệch vậy cả đôi bà sân chia kê nào ta đọc sài kê nào ta nế kì ở chê ở nế tê bóng phá ôn nà à, vậy cả đôi bà sân dê dương cất bị cha nà mơ tớ ở nẻ khá và quạt phơi cho hết quạt bật và lọc cho được ông bằng tay dương ọt tê miền tê khá nhầm tiên khổp nẻ để nhầm chọp lùi cả kê nó nhầm tiên nhờ chô nha thiệt bà nẻ để nhầm chọp lùi cả kê nó nhầm tiên nhờ chô nha thiệt ở tầm miền cổ nâng thì nhầm tiên chô nha sẽ mẹp ở quạt bà miền tùm nục chặt bóng phá ôn chui xe lao mà nẻ môi sân bóng phá ôn ná chui xe lao mà nẻ môi sân mà bóng phá ôn bà lục rú khao xam sắp phẩm phân miên ở liệp thông khai na lục rú khao xam sắp phẩm phân khăn nông ca để lệch bạc khăn nông phi bọn mập hay bày mập hay bày nâng lệch bạc phần ta hướng liệp thông chỗ vì ạ toàn chỗ lươn tế khao nâng vô phi bọn mập hay bày dựng mạch đai trong bạc bọn phẩm phân bọn phẩm phân và cổ xa ti phi mên lục rú nâng ngay bà miên là tập hiếp phơ cách chân tớ ca ở cạn chồng nít phơ dạng mạch lục hữu cha cho phê nhóm tao phú bà cha cho phê nhóm ta nhóm phép ở cụ phơ phơ tao phú trong ở khang nhóm phơ các bạn hồ cụ na phơ các bạn phụ tục chặt phơ tao tình yêu chôn là phụ tật tổ bàn chục chây rô ca sai phi lục ta và rô ca sai phi xa mẹp khăn ông ca nghe rô xìa chi và cam rô ca sai phi trao phong bà giặt tình phong rô nâng mà xanh là o ọt lục hữu rô nâng mà xanh xa mẹp hướng vào đây bà con miên chùm luộc nâng khăn tịch ba hướng nâng nâng mà xanh mến chùm luôn nâng khả niên tích thảo ọt một đời mến tên đôi chị ạt lâu mà dù sao bóng ôn chui xe lâu phong ọ con lục rù nâng ngay ọ con chìm mịp xua ba chìm mịp xua ôn sọc sạ bài ọ con chân ba sạ mẹp ca sạ lãnh chô chất bình chất của mình nuôi dưỡng ở dương tay để khăn ông ca rộp an tùm nệ tùm nông phùm nệ ạ sạy khả niên tàu mô sạ mẹp phục mai bóng ôn sạ con nệ đại tên gom thố hai lục hủ xong bà nam bà đạch nệ miên chân tho rô ca mà mi chút trong chân năm khối bây giờ tình hưởng chứng ngư cho ra cho nâng rừng lùi cả và bây giờ tại mình tên á ta nè chôn mô xong xa nam mệt đai xa nam bạch đô mà nè môi miên chứng ngọt lại chăng đăng ẩm bị thay chân năm chôn mô xô bàn lục hú xong chỉ mịp chôn hưởng mùi nè để quạt mơ nè khá quạt tha quạt mơ ở chân bạc mơ ở chân bạc đây xa dương đặc hai chân năm ở kia gọt chân bạc đây nè hai môi tiền nè nè khá có tiện tô một số nhóm bà nè khá có tiện tô một số nhóm mỗi lục hù mạch ở khang kê che cho môi pi mạch khang kê mơ lần chảnh cho trang dành chai bóng ôn hướng kê mơ chỉ hướng bọc kê hướng dương chỉ hướng bọc dương plau khó khăn nê plau đơ khó khăn nê ạc mên thảo viện quan khăn nê tê nè na chư nè na tờ hồ nè nâng bà hai dương trang dạy ta xa mẹp nhóm tuál xem đẹp lục phù tôi là ắt che tao bấm pin lư nè na mơ tam lại bảo nhom tao nhom ở đây che ri con nè na mà nè ri con kru na rư cỏ ri con tờ lư nè na môi tê
sắm mẹp nhóm tôi nhóm xong ta sẽ cái đấy sọc xong ta vậy để nhóm phơ tao nâng tụ bàn chụp cháy hay nâng đo sắp con bọc phụ nhóm mà mình men men dương bị dương bằng tiền kê dương bị tiền kê mình nói mình vậy mình men vậy lên sao chứ mình nói trong tập hợp an mình nói thôi mà nè na con nè na đôi khi cái dương thảo trong tập hợp an nè tao mò và to chẳng thử mà ta nè đem men chừng ngó trong đang ngầm pi đuông để say chôn mò của mình khai nam dân cầm bắn chín mua hải dụ cầm bắn chín năm mua hải dụ và phơi trong mỏ lục hữu phơi cam ở chun ở chả mỏng và vô sai bay nâng ở mà mê sam pi lục rù vô sai bay mà mê sam pi sa mẹp ca nghe rô xí sa mẹp hướng lùi cả vô sai bay mà mê sam pi khăn ông pi bọn mà phê bay là o bằng cù rìa xây chín năm ở rô ca ca rô chín năm rô ca rô xí dân mạch đa lục tá sai pi rô ca sai pi ở a hui bà một quân a hui bóng xong bóng cài khai chân nam được gặp đô khai chân nam trên sân bóng nát bờ sân dịp bóng trong chụp cháy bờ sân dịp bóng trong lọ bờ sơ bóng bờ đô khai chân nam chân chân bà khang xây ở dụ ở xam sập ram chân nam khang pro hỏi dụ sai sập phẩm phân nhưng mạch đơ lục rú rôn chuan rôn à bà rôn chuan rôn bà đây bà phân được gặp ca nghe hủ hủ si hiện dặm tí cái rôn chuan rôn mà xanh xam pram rô ca xam quất rô si nhưng mạch đơ ở lần ớt lục hù và xa mẹp khăn ông ca ở mà xanh xam pram rô ca xam quật mà xanh xam sập buôn chân năm rô ca xam quật xa mẹp khăn ông ca hồ si lớn rô bàn phần tay bà ôi lần khăn ở toàn tế phần tờ phổ đời xa chân năm rô ca khăn ông pi bọn mà phê bay nâng lạc chống khăn rôn xam và môi khai đập pi nâng mạch đất lục hù rôn xam pram khai đập pi nâng xa mẹp hướng lùi cả xa mẹp ca nghe ở toàn rô lũ đồ chân năm pi bọn mà phê bay tế bờ sân chia rồi luôn khăn khăn ông pi pon một hai bay cứ chốt chay tầm một tầm mặt đòn ba mà mê sam pi prapon pon vào đây ở đầu cam một hai phần buồn mà mê sam pi đầu cam một hai buồn sồi tập tranh phong ba đôi dạng mạch lực rù ba cái thứ cây song ca cây trong tranh bóng nát là cá hơi nâng thọ của chị nam khối thọ nó mà mê sam pi prapon pon đầu ca một hai phần buồn lực rù mà mê xam pi ở ca xam cốt thảo ấp một đại mến tên lê dương lạc chồng lăng lâu ha cốt cho sai mùi lê nên còn nào không chụm phục lê dạp đấy và lê nâng ở vầy ở vầy cứ chôn mô cư miên tập hiệp xa mộc xa mà nhớ lùi cả rô bàn mô ọt xóa lùi cả rô bàn mô chùm nài chở và lục rút trong năm chút sai cốt và chút xam sắp phẩm buồn và chút xam sắp phẩm buồn khăn ông khai đập pin nếp hồng và dặn tịch phóng và tho hai nâng rôn xam chiêng những mạch đây là phù hên hên cà rê bay khê thị vi ô xa hào hên hên cà rê bay khê thị vi nhóm mơ tao hên hên cà rê bay khê thị vi mê nè bòn bòn phá lâu ngờ thế nó phá đầy bà phôn á bà ở vôk ở xài bay chút xam phẩm buồn nhàng mạch đây rương ở rô xì vôk xài bay chút xam phẩm buồn đà linh văn nạ chô chân nam khối đà linh văn nạ miên ca chô chê chân miền ca là o và sơ mơ miền nệ tôi nệ thông thì cho chất anh đất xa lãnh đa linh văn nạ chả hả bà bần tế bà phi bọn mà phê phi vinh lục hủ chọc ở trong ngoài bọ khỏi vinh tế ở trong mơ bọ khỏi vinh tế phổ đề xa lê dương lê chùm phục lệch nạ bà hình hình cái đề bay khê thi vi nâng phá giác ná hổ cụ rô ấy cái đọc chênh thông phù hỏi ngay về trong ngắt có hiện ca nghĩa bảo dưỡng ngắt có hiện ngắt thấy hướng khăn ông khổng của xa có ở sau chốc xâm rộng nghĩa đấy hướng lùi cả ấy có việc hiện miền ca hồ ban vấn đề ở sau sol và hai con trao nó có ở sau lệ cái nạn tha vì ở sau sạp dương sọ ở chiêng thon cái cặp cái chiên thon cả bình ở rôn sai bẩm phân nâng sai buôn mạch đa lực hủ sai bẩm phân sai buôn rịp trăm xâm đạch và cụ bạch chia tớp ca nghe hồ si lăng thăng ở bộ rấy chín ở lục rưu bà phân ở muối mê bà phân mà mê xam pi bà đây rô ca mọc hay bẩm buôn mà mê xam sập pi chân nam rô ca xam cốt xa mẹp ca nghe rô si thảo bà rong bà giặt nông pi phân mọc hay bẩy ở lục rù nhóm ông ca sam là ca sam cốt là ca sam cốt bị giặt nông chân năm khối bà khai ná rộp lùi ban lục ta xa mẹp
ឆ្នាំក្រោយនឹងប្រយ័ត្នសិនតើបងបើសិនល្អយើងដូរឬក៏កែឆុងចេញណាបាទព្រោះឆ្នាំក្រោយយើងព្រោះធំមកបងណាឆ្លៅហាគាត់មិនដែលលោកគ្រូឆ្លៅហាគាត់អូនពន្ធាសម្រាប់ការងារហូស៊ីឆ្លៅហាគាត់កំពុងតែមានការពិបាកបន្តិចណាចូលហា 1 ពីពាន់ម្ភៃបីនេះយ៉ាងណាដែលគ្រូមមេសាមពីប្រកបអាជីវកម្មពីពាន់ម្ភៃបីឬក៏ប៉ុនប៉ងរឿងទ្រព្យសម្បត្តិលាភជ័យគឺមានការល្អប្រសើរច្រើនបាទតបបងប្អូនជួយแชร์ឲ្យលោកគ្រូម្នាក់មួយសិនមកណោះแชร์ម្នាក់មួយ like page follow page សំស្នាមមេដៃស្នាមបេះដូងដើម្បីជាការលើកទឹកចិត្តដល់លោកគ្រូក្មេងម្នាក់មួយមកបងប្អូនបាទแชร์ឡើងវិយទិញឲ្យសំស្នាមមេដៃស្នាមបេះដូងដើម្បីជាការលើកទឹកចិត្តដល់លោកគ្រូក្មេងម្នាក់មួយបងប្អូ
Lục rú ở dô sập bần thơn ở bạc con pro mối miền này thá giang na lục rú. Bởi dô sập bần thịnh bạc con pro mối miền này thá sau khó bạc xa tế và miền bà nhà hà chớn hướng chân. Ca rồi cam rồi có bạc bạc đạc bạc lạng đây. Con chớn lục rú. Bạn ở phú san và sai của mối bột xăm xăn ở sai của mối hay một con xăm xăn nó và xăm xăn sai của mối ca nghe hồ si miên phiệp cho bộ cho bà lần tịch môn nông tử tô bàn chụp cháy ở lục rưu bà đây nhóm nam cho tế bì phòn mà phải bay nế rô si mạch vinh lục rưu nam cho bì phòn mà phải bay xa mẹp ca nghe rô si ở chi và cam rưu cơ rương lùi cạn thảo ọt một đề mên tên bà cho sai sập môi lục hủ cho sai sập môi cắt cua chanh phong bà o con chở lục rù o con đôi khnia bà nam chút chút sỏi tức lực để xây chanh bà sập vân ban con pro lục rù o sập vân ban con pro bị xé bóng ai thở từ tù ban miền liệp cháy miền sầm nàng trôi mò bằng nát ai từ tù ban miền liệp cháy miền sầm nàng trôi mò bật sân để dương hồ si ca nghĩa được có một là bao nhiêu ban lần đầm này bọn xã được cả nghe khả tôi thông cái ai tự bàn chụp chì cả nghe thông tôi chạy chẳng hạn là dừng con phong ban sẵn mẹ lần bọn xã được còn lùi cả được gọi là bỏ ra và đôi chị lan đôi chị mà tô đôi chị đầy li vô sập bần chẳng cứ lọ lặng và lục rú ở đôi ở ngạc nâng ở mong phê là bàn lôi lục rú. Ồ, chết hai bằng ai chan đang chào với bằng sầm bồ liệp và con chớn lục hú bạn con chớn lục rù vô xam vô xe bay mạch đa lục rù khăn ông khai ni miền cù ọt vô xe bay sẵn mẹp khăn ông ca hướng cù sạ co cư ọt toàn tê ná vô xe bay hướng cù sạ co cư ọt toàn tê bằng thảo ọt một tịch sân ba bà trong ban cù sạ co trong ban ca nghe là ọt vơ bằng thảo ọt một tịch sân ná phát năm nâng và phát bí phân mà phải bay nâng tơ phổ si lăng khăn tơ phổ si chục chạy khăn tỏ bóng ôn chui xe lăng mà đẹp môi sân xong xa mẹ đai xa nam bẻ đông xe lăng mà dù tích sân mà bóng ôn á và xong xa nam mẹ đai xa nam bẻ đông xe lăng mà dù tích sân mà bóng ôn xa mẹ phân ông ca tổ tiêm phi chục chả ta đi xây chun khao xam xa pram năm nâng rôn xam sập buôn dạng na đa lục hủ khá xam sập bẩm mùi khá xam sập bẩm phẩm chân nâng rôn xam sập hẻm chân nằm thấu ớt một rừng lùi cả ở mên tên bờ sân dạy chong ban chục chây lục rù bà đây cho nâng bà phôn cho lục rù chú lua chú mua khơn tui bà chân cho nâng cho nó cho nâng cho nâng cho bà đây bà phôn ca ruột nâu mùi khí nè ớt sao quốc bà sớ hồ si phân phong ca nghe ấy ở sau ban sẽ mẹ và màn tê nè hồ si phân phong ca nghe ấy ở sau ban sẽ mẹ và màn tê bờ sân chỉ hồ si lớn lớn lặng tay bọt liệt có thể lặng đây cho nam chuẩn nìa xam sắp phẩm vây xam sắp phẩm vây hướng lùi cả hướng ca nghe thảo ọt một tịch phóng ba bong rồi ca xam cốt mạch đe bong ba rồi ca xam cốt phóng bây giờ nông phi phân mà phải bay ôn phổ phi phân phải bay trong ban là lời ca lạ trong khăn vừa vậy môi phân phân ở vậy môi cửa ở ban xe mẹ tê ôn ná và bí phân mà phải bay nâng cứ trong ban là lời ca lạ trong khăn mình tên ôn hai xe mẹ nhẹ để quạt chư cắt ná và chân nằm vô ấy chư cắt và miên sẵn khâm
nam vô nam kha lấy chư cát bồ đề sa lệ dương chlong nam là khôn khai khỏi ní ba bờ sa lệ dương chư cát thì dương miên sừng khâm bằng nát ở đây tê xong nam bị đai nam bé đôn bằng phổ ôn mà nẹm môi hai đường xe lang tích phong bằng phổ ôn ba xe lang bị dù tích hai nẹm miên chừng ngó chẳng đăng ẩm pi đuông để say và to tiết bằng phổ ôn cầm bàn máu ba cầm bàn máu lục phủ vơ ca mơ chun ở chợ ba lo chun bằng phổ ôn tầm mong cầm bờ bờ bạc nè chẳng nghĩ thật vơ nha là mỏng bà sụt sẽ đây ôn ở con trần bà sụt sẽ đây bóng ôn miên trường ngọt ấy cầm ăn khai cho nam chôn mò bà tọp mò lục phủ mò mi khá trong khả nê ọt mò mi khá là trong khả nê tê bóng ná ca nghe hồ si bón bóng ở vấy cứ thu cho bà đâm bà xa tử ở rô ca cắt cổ ngay na ban lục ta rô ca sẽ mẹp cài trong phơ ban khả nông ngay bốt nâng ngay ạ tật dương mến cắt cổ hả nâng ngay cài trong chánh á ở chmua con Facebook chmua hối nó bà cài trong ấy tránh ta mình cà chụp cháy ấy bà mạ ổn hên kho trong ở tinh một tô khai đập pi nâng ở bàn ớt hơi ngày nào là o lục vụ kho tinh một tô khai đập pi nâng vô ngày sọc bằng nế kho tinh một tô khai đập pi nâng vô ngày sọc bằng từ tù bàn chụp cháy bằng từ tù bàn là o và sơ sọc chùm rần bằng nát bà lục rú xong ở xô môi lục rú nẹ đá chanh ok nè đại nhóm school nè quạt club tiệm tốn một nhóm mấy lâu quạt ngăn pi phân một hay bay mà đã lực rú tiệm tốn một tê lực rú năm ấy bằng ai năm ấy hay quạt năm ấy bóng và ở đây mà sáng bà quân rô ca mạch đài bóng và ở đây mà sáng bà quân rô ca sẽ mẹp khăn ông ca nghe rô xí phòng bà dặn tích nát và sẽ mẹp ca nghe hồ thì mà sai ra cá trao phong và giảm tích của khăn ông phi con một hay bày nế bà chong nam ra cá nâng lăng mòn chân chong nam ra cá lăng dương phân phong vừa vầy muối có việc ở sau ban xa mẹ đây ở ôn mà mi hay nâng vô mà mi nâng vô thường và đây của con lục phủ mơ tam tầm rung hai chân nam bà mơ tam tầm rung rung thọt hai hai chân nam bàn lục phủ ai bình chuyện hả chui ban mình bàn chẳng hát bóng ổn và ban lục phủ bình chuyện tha chui ban mình ban là nâng tờ lục phủ mơ tam tầm rung hai chân nam ta bom ôn xong nam mệt đai nam về đô mà đẹp môi mà nó xe lần tít tít mà lục phủ à, bật lại lục phủ miền tây địa tờ cao bom ôn nè và bom ôn xong chui xe lần săn mau bà xe lần mà đẹp môi ở ban lần bị dụ thì săn mau bom ôn bà lục phủ mà sang pi pon mà phay bay mà đai lục phủ mà sang pi pon mà phay bay lên lần bằng cua ta nhưng ai pon phong ở bài mỗi ai từ tổ ban nó sẽ mẹ chụp chạy và mà sang ti phong một hay bay lên lao mừng khu ở đây thế ở nhóm nam rong hay quạt nam cho là khu ở rong đừng cho và bà bóng bà rong đừng cho và bà phổ rong đừng cho trăm ba bom phẩm phật và ôn phẩm phật chẳng ca tầm niệm tầm nô thế này sai ha ở đây và quân ở cứ hiểu và bà nhé bà bậc kê ngàn tầm năng hơi có việc và bà đây chẳng là bóng bà nâng bóng tiện tôn trên lực bếp mách xong xa rồi có ở đây có con nâng khả ta hỏi nhóm nam vô của con nam rôn mạch đây bà vô nâng rôn rương lưu cả xe mẹp vô nâng rôn bà miên phiếp tăng tay trơn nó vô nâng rôn nó dừng phân phong cả nghe tôi thông phân phong rương lưu cả ấy có việc ở tuần và xa rồi luôn khẳng đây vô nâng rôn trở ở một hình tích bà ở đây mà sang bà con một mê rô xì mạch đây là phú ở đây mà sang bà con một mê xe mẹp ca nghe rô xì xe mẹp hướng tôi thông lưu cả chú thảo ca ở một đời mềm tên bọn ôn xong xa nam mẹ đai xa nam bảy đô mà nẹ môi mà nó xong xe là hay xong xa nam mẹ đai xa nam bảy đô mà nẹ môi đầm bay chạy ca lực tức chất đó lục hủ khám mê bọn ôn nè ba nâng ai ôn cha chô phê xanh tơ bà nẹ miên ca xa ngạc to khuôn ấy à cha chô phê bàn mạ ri giá ở đây mà xanh bảy quân mà mê rôk xì dần mạch đai lục hủ mạ ri giá xa mẹp ở đây mà xanh bảy quân mà mê ca nghe rô xí khăn ông phi bọn mà phải bay nấy cái hào thay lê dương bớt lê dương rồi luôn dương phân phong ca nghe vậy mỗi nước ban xa mẹ dương phân phong ca nghe vậy mỗi nước ban từ tổ ban là ca nghe chụp chì ca nghe thông đông chôn mô bần to bần to ba nâng ai ôn ác con chớn ba ở lục rú rôn xam xa pram chnam khao xam phẩm phân chôn phi bọn mà phải bay mà đây lục rú rôn xam pram khao xam xa phẩm phân chỗ bị bọn phải bay lệch bao nhiêu ai bọn phong ca nghe tôi thông bán xe mẹ vô khai nâng chút vô khai nâng chút trăm phát nở lệch bằng hà chớn
nào lơ lê hưởng chờn vô khai nên chút nông năm pi pon mà phải bay bây giờ trên kia cứ chút mà chút lê đã lắng chút là trăm ba lê bị ba thảo ở một đêm tên sẽ mẹp cho năm chút lục rú ở đây cho năm vô và con cho vô nên cho lại trong bốn ca rô nâu cho mùi kia đây và con ủ xa men ca hiển chút lục và cái kia này cho nó rương cho nên ca nghe hồ si rô nâu mùi kia nó có chụp tục chụp lùm bạ chờn đây ta bằng phố xe mà prao thì tất là bằng phố nó bà nâng thơ ca lực thực chất đa lục của mình mà nếu mỗi mà bằng phố bà và quân cho rô ở đây vô rô si mà đa lục của lấy lại trong buôn nâng ca nghe hồ si và đây và quân nâng miễn phiếp cho bộ cho bà ở xa đi châm ra ơn tê chẳng mặt ở phòng bà giá tất là bóng bà thổ ban phần tay còn là tham miễn tục chờn miễn ba nhà hà chờn bà và quân ở đây ở tập quân ở cho đây vô là ngày tập quân cho đây vô nó phòng bị giảm tích chẳng hạn á và lúc rút ở đây nhau một mì ở sai sập của mùi chân nam còn màn ngày nắng che tay rô rương ở chua cho mùi chân nhóm đồ hột mạ lại hình ọt một tích dân bộ trời xa mạ lại hình cái hào ở miền nệm cái hào đọ nhiên bỏ mạ lại hình nâng tư đầm bay ở dô cái hào ta đọ nhiên mạ lại hình nâng tư đầm bay vô từ điện sâu vào ngày nó ở sau miền cầm lăng không luôn hả ra mà sau mua tên mà lại hay nó cái đó dễ phê tôi ta sẽ khỏi bạn ở cái ơi vân một mình ba chân trình hiệp xua lúc của ba bị say ly hô ba trình hiệp xua nó ngay cái rô rừng mà rừng sân nó mãi lại hay nó dừng nào tại nghiêm sân tờ bà nó tụ bàn chụp chơi ấy ta bóng ôn xong sân nam mình đai sân nam bé đô mà điện môi tít mà nó bóng ôn nó và lục phụ phơ ca bật lái ở cho hai nàng con dân mạch đây lục phụ cho hai nàng con miên kiếp tăng tay chớn rừng lùi cả sao và sao tê cho hai nàng con lô à lâu lục phụ xong bà ca lái sân bóng ôn mà dương chụp nha bà ta tiên nạp phê khỏi bóng ôn á lâu lục phụ xong chun phô chun chay bóng ôn bàn nơ sẽ cái đây sọc sẽ cái đây chùm hớn rục tụ tiên miên bàn cực cọng cụ xa bật thân à xong bàn nà môi xong bàn xa mẹ đôi sẽ cái đây bật thân à trong bà cạn nạc trong lục phụ mênh xong cực liền.